Cɛ gɔaa, so nɛy rɛy yɛ, nɛy rɛ mal wek kɛ yɛn dämandun yɛɛr. Cä pɛn walɛ kɛ cäŋ 15 kä pay 4 ruɔ̱n 2026. Ɛnɔ dɔ̱ cɛn bil tekɛ music. Ci mɛn ŋäc yɛn nɛy rɛy yɛ, yɛn bun da̱ŋ diɔ̱k ti lan kan nɛɛr, mani kɔn kɛnɛ gua̱ni kɔn ti lan ni̱n pal. Nɛy tin ŋuɛ̈ni tin ci tëkdiɛn thöp kɛ wun tin col, tin ci tëkdiɛn thöp kɛ bikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri gaŋ kɛ yiëëkiɛn. So lar tɛth lɔaac nɛy diaal tin tekɛ social media ti ruac kɛ kui̱ cuŋä Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ mobilization. Jɛn ɛn them is not going well. Ɛ nyɔk lar tɛth lɔaac in dɔ̱diɛn lar jɛ nɛy ti la ben guakä pec ti la nɛy pec ben nyuak kɛɛl. So dee jiök ɛn ɣöö ani ɛ lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛ ta̱a̱ in lɛt kɔn. Nɛmɛ ɛ lat mi di̱i̱t ɛmɛ lɛt kɔn. Ɛ ɛn ta̱a̱ ka jɛn dan da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱r ɔ bä ruac thi̱n ruɔ̱n waanɛ. Agenda nhiam. Go̱o̱r ɔ bä kɔn ka̱m, bä ruac. Kɛ min lo̱k kɛ IO lɔ̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Min lo̱k ja̱a̱ŋ ɛ party mi cɔal SPLM-IO. Agenda rɛwdɛ. So go̱o̱r ɔ bä ruac. Kɛ ram mi nööŋ ji̱ tɛɛr wi̱c mi ci di ji̱ tɛɛr nööŋ kä ca kul ca ji̱ tɛɛr ben joc. So dee a tëëdi kä döröŋ kɔ̱kiɛn. La ja lɛl kɛ di ram mi cɛ nɔmɔ. Bɛ kul la Nuɔ̱ɔ̱rä. Agenda in guudiɛn bɛ ben guut kɛ ruac mi ca lat Lol Gatkuoth. I̱ jɛn ɛ kuäär Nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱r ɔ dee mal lat rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä tëë duel gɔ̱rä tëë nööŋ. Ral ku ci rɔ kualɛ ni wä päl i̱ jɛn ɛ kuäär Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ gul tëë. So tëë riɛt bä la̱rä. Agenda nhiam. La SPLM-IO mëë kua form. Kɛ tuk dee kä ba decide ki ram min kui̱ wee lar ni wä bɛ jɛ bɛ tekɛ party mi dee din bɛ te thin wä South Sudan ni wä party Salva Kiir Mayardit bɛ lɛ gɛr kɔam. Ram mi la chairman dɛ ɛ Riek Machar dee kui̱ni guay kua form thin kɛ dee ni form bä ram dee dee Riek min jiɔ can nɛ mɛ can decision mi lat ba rɔ muc party banɛ rɔ cuŋ. Ɛnɔ, but chairman dɛ Riek Machar. Ko Riek Machar cɛ ben jɔɔc gɔaan wu mëëdan Riek Machar cɛ car kärɔadɛ. So ni wä ba election lat cal car jɛ ji̱ Junub Sudan diaal kɛ failure ten tëë ca nɛn kä Salva Kiir Mayardit kɛn wu wa dɔ̱ dee ŋuɔ̱t constitution wä bä dee guɔ̱ɔ̱r cäŋ gɔaa Salva. Mi na cop run ŋuan dee election dee lat dee kɔm dee gɛr. Dee nɛy ri kɔ̱kiɛn dee kɛ lɛ wä dee kɛ leadership diɛn lɛ wä nyuɔth. Cɛ ji̱ council kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ kɛ yoc jek ala tekɛ bi̱i̱m kɛn wän bi̱i̱m kɛn mɛn dee da̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Cu kɛn jek ala jɛn kɛɛl mi bia opportunity ku ba ku lar in Nuɔ̱ɔ̱rä ci kac raar ci ku lat kuanɛ kɛ näk jɛn ni kua cua cu tuɔk ni yɔ̱ɔ̱n nath mac. Ku cua tuɔk wee a Gat Machar jiök ku ci ɣɔn nɔnɔ ca i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ teni dhɔr kä cua i̱ guɔ̱r i̱ ku dee wä näk mi rɔ bar cua i̱ wee yɛ ku lat. Dhɔr cu tuɔk a na i̱ lɔ näk kui̱c ni Nuɔ̱ɔ̱rä ten mɛn kɛn gaat kɛn ni ti kɔ̱kiɛn civilian in kui̱c ŋu. Ɛ jɛn tuk liath mɛn mɛ liath ben ni kä run te te kɔn thin te. So mɛn ku ja̱a̱ŋ a lo̱k SPLM-IO in te. Ɛ la mɛ nhiam. Ɣöö guic kɛnɛ chairman SPLM-IO ɛ Riek Machar. Mi Nuɔ̱ɔ̱r. Cikɛ lo̱k ni party. Ba lo̱k kɛn ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱r bikɛ succeed dee Nuɔ̱ɔ̱r dee la kuäär. Ɛ jɛn lo̱k kɛn party. Ɛn tɛmɛ jɔɔc ɛ cikɛ Riek ben yiɛn. Ci wä yet national cɛ ben pɛl la wä deputy ŋa̱t, ɛ deputy chairman kä SPLM-IO. Mi nyuɔn wä mi tëë mi ci Riek lɛl dee pɛl la jɛn dia kuäär. So cɛ ŋot ci ram mɛ ci ja̱ŋ ɛn national wä yet. Ci ja̱ŋ wä lo̱k kɛn. Ala ja̱a̱ŋ mi dan duŋ ram la deputy kä Riek Machar. Mi gui yɛn ɛn tämɛ la ja̱ŋ. Dee kɛn go̱o̱r duɔɔp ba näk Riek, ba dee kɛn party nhɔk kɛ ɣöö bi raan diɛn ɔ bɛ kulɛ pɛl. Kä pɛl mi ciɛ nɔ mi ku kɔn guic kɔn nɛy tin ŋäc ŋɔak. Ku kɔn guic nɛy ti lo̱k ɣöö dee yɛn tekɛ leadership ci rɛy ɣöö mi ti kɛ dämuɔɔr example kä kɔn Nuɔɔr mi ti yɛn dämuɔɔr mi lo̱k ɣöö dee kuɛn kuɔlɛ kuɛn mɛn la ciɛ wiaa kuɛn bɛ nööŋ bɛ ci bɛ kuɛn nyɔk kulɛ nyuur baŋ ci kuɛn. So dee yɛn däk piny. Ci dee nhɔk ɣöö dee yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö lät ni duɔɔm mi bi thin future generation run bɛ i̱ kulɛ wä cieŋ jiɛk kɛn gaat kɛ kɛɛl. Ram mi nhɔk i̱ mi dämuɔɔr nhɔk la ya jiök ɛ kuɛn. Mi ram mi dämuɔɔr di̱i̱t mi nhɔk ji̱ la ya cum ɛ kuɛn. Dämuɔɔr mi jiök i̱ kuäni nhɔkɔ ji̱ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi tekɛ gat cɛ mi tëëkɛ gaat so bia cu piith kɛɛl bi gɔlun bɛ piith bɛ te naath. Ram mi lo̱k ɣöö ti in kä kuäär mɛn kualɛ cɛɛt example ram mi lo̱k ɣöö di kuäär lɛ jek. Kä ŋäc jɛ kuäär gɔaa tëë thi̱n. Ram mi lo̱k ɣöö ji̱ cɛ inhɔk. Kɔn kuäär ɛ jɛn a waŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wanɛ. So mi nyoth jɛ mi thilɛ yɛ kuäär yɛn do̱r mɔ. Kɛ gua̱a̱ bɛl a ya cäŋ kɛ jiɛk. Ba tuɔ̱ŋ ni kɛ cäŋ kä mi kɛ do̱r mi dɔ̱ɔ̱r lo̱k ɣöö näk dee na näk mi kɛ kuäär lo̱k näk nath. Ba resource ba kɛ til tin gɔw tin dee kulɛ jek ɛ ji̱ wec diaal. Ba kɛ til ciakɛ bi jek yɛn nɛy di pen kɛ kuäär kä jɛn pen kɛ kuäär ɛ jɛ mɔ la tuɔɔk kä cia resource bi jek. Yɔ mi cia kulɛ tekɛ reaction ba cu näk. Ba cu lat kä näk ɛ näk ɛ jɛ cia bɛ tekɛ report mi bia la thop mi bia thop nhial kä nɛy di kɔŋ dee nɛy tɔ bɛ luk kä ŋu näk yɛn a. So ba kum ba cu centralize kä bi report bɛ tekɛ kä nɛy tɔ te kum ca centralize. Ji̱ South Sudan. Report ni kɔn wä kɛ through social media la thur tin gui yɛn ti la thuɔr kɛ gaat kɔn ti gua̱a̱ ko̱o̱r bi kɛn wä thur bi kɛn jakä social media kɛn ti ku kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ. Miɛ ci dämandan kɛl kɔn gua̱c kɛ kɛn gari al panɔm ni lar jɛ ca nyam ɛ ca dee thur kɛn ku gɔw tɔ. Jiɛk ɛ pany guic nath kɛ jɛ guic dan kɛ jɛ ni wä mi jiɛk but gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ko ba evident mi jɔc. Ko kä parliament cal thil ni ti thop tin la ri kɔn. Ɛ la nɔmɔ jɛn lo̱k ja̱a̱ŋ ɣöö dee SPLM-IO daa party mi dee gɔaa man nyir kɛn ji̱ nyir kɛn ɣöö thilɛ ja̱a̱ŋ ti thi̱n. Ko mi ti ja̱a̱ŋ thi̱n dee kɛn nuɔ̱ɔ̱r moc kɛ ti bikɛ naak so dee ja̱a̱ŋ dee gua̱a̱th jek dee kɛ päl. Mɛn dɔ̱diɛn tëë riet la kɛn a lar kɛn ɣöö kum mi lat kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ dee pa̱a̱th. Riet ɛmɔ di jek ɛn ɣöö kac ku mɛ nhiam. South Sudan ɛn ɣöö ba liberate nɛy tëë lar ɛ bi na kac dɔɔr jɛ la bi cieŋ ɛn a jiɛk ɛn nuɔɔrä kɛn tämɛ ni cɛ bi raar la country. South Sudan. Nyɔk. Idea i̱ lat kɛ Gäräŋ kɛ ɣöö Gäräŋ jɛn ba lat ni ɣöö ba jala ba joc ba naŋ ni Port Sudan. Banɛ Sudan kɛɛliw banɛ cu lɔ ruac kɔn nɛy ti ca̱r ji̱k. La dee jalap dee luɔc guay bee thi̱n kä desert. Nɔmɔ dee kɔn naŋ run ŋuan cɛ dee pa̱a̱th. Cikɛ pa̱a̱th ŋa̱c idea i̱ kua lat nuɔ̱ɔ̱r mi ca Riɛk Macar nuɔ̱ɔ̱r canɛ lat ni self determination ba kɔn moc kɛ gua̱a̱rdan bi dör kɔ̱kiɛn bikɛ lɔ duɔth kɛ jalap. Kɔn dör lo̱k ci jalap lo̱k ti kɔn kɛ cay ma ban kɛ dör kɔ̱kiɛn. Kɔn dör ti ba kɔn kam Junub Sudan ci pa̱a̱th South Sudan te pa̱a̱th kɛ mi lat kɛ proposal mi lat kɛ ram mi nuɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ ɛ kac. Nuɔ̱ɔ̱r mi ci country liberate, country bɛ raar. Ɛŋu dee leadership ben thɔl kɛ jɛ mɔ. So riɛt ɛmɔ la kɛn a lar ni kɛ ɣöö lar kɛn kɛ nɛy tin ci kɛn kɛ guic ci la Nuɔ̱ɔ̱r wee kɛ ci kɛn kɛ kɔk. Kɛn tɔ̱ ta̱a̱n tekɛ nɛy ti kɔn, ɛ jɛn ta̱a̱n tekɛ Nuɔ̱ɔ̱r diaal. Kɛn ta̱a̱ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö dee wec dee kɛn cam kɛn, kä dee kɛn a cieŋ jiɛk kɛ ɣöö guic kɛn mi wä Nuɔ̱ɔ̱r mi wä kɔam, bi development bɛ te wanɔ. Bi pɛr nath, döör diaal bikɛ pa̱a̱r, ɛn döör kɛɛliw bɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee cuɔ̱ɔ̱ŋ enjoy. So bi kɔm ni ba da̱a̱k pɛr kä parliament bɛ rɔ̱ŋ kɛ naath ti döör diaal, döör ti jɛn bak 104. Bi Nuäär kɛ include. Kä bi Nuäär na yɛ cieŋ gɔaa. Gɔaa mi ca tëë gat Nuäär mi ci rɔ elect ba yuɔr ni jɛ kɛ döör kɔŋ din tɔ̱ tiɛn kä South Sudan bi ja̱a̱ŋ bi ɛ thuaar kɛ cikɛ regime diɛn ci kɛn yar. Ci leadership diɛn ca leadership näk ni na ni kɛ Garaŋ. Mɛn mi ci ben kä Salva Kiir Mayardit. Nɔmɔ lo̱k ja̱a̱ŋ wä bi Nuäär päl. Dee gɔɔy Nuäär dee kul nɛn jur kɔ̱kiɛn tɔ̱. Ɛ jɛn cuɔt kɔn piny jɛ kɛ jɛ la bä kɛ riɛt mɔ kɛ jɛn nyier ka SPLM-IO. So nɛmɛ walɛ kuay lɛ remind kä yɛ ko yɛn nɛy tin kɔn ti lar SPLM-IO jiɛkɛ. Bath kɛ ni yɛ kiɛ bath ni yɛn. SPLM-IO a jiɛk ni pa̱ny nath cɛ mɛ ti nɛy kɔn ji̱kɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn leader kɛ lar jɛ nɛy ti ka SPLM-IO jiɛk, but puɔ̱ny party kä cɛ jiɛk. Puɔ̱ny di ji̱ raan di lɔ duɔth thi̱n di lɔ lat di kuäärä di jek. Kɛ ɣöö party duundan kɔn diaal mɛn ni juɔɔr kɔ̱kiɛn bä ram bä thi̱n tëë thi̱n. Ci mɛ ti nath ni lo yet thi̱n. Mi nyuɔ̱n ɣöö cuanɛ party lo̱k jɛ ja̱a̱ŋ, party lo̱k ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ikɔn a dominate. Nɛy ti ŋuan in te thi̱n jiɛl a lat tin dee nyin tämɛ kɛ ji̱ party ka kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Run ɣöö party ɣöö pa̱a̱th ca bi go̱r general ja̱a̱ni. Kɛn bia chief of staff tɔ kɛn nɛy tɛɛr ko̱r in tämɛ kɛ ɣöö kɛn tɛɛr ko̱r party kä tɔ. Kɛn bi te guäthni diaal kä military operation. Kä military ŋa̱t, military things, activities. Kɛn diaal bi kɛn kɛ la̱t. You know, all the military logistic supply tin nööŋ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn bikɛ la̱t nɛy tin ku participate in tɛy mɛn ti gua̱n kɔn ti nyieny kɛ na rɛy lɔɔkä kɛ nɛy kɔn jiɛt a lat ti nyieny kɛ na thar Jubɛ. Ŋuan ni nɛy kɔn thi̱n nɔmɔ jɛ lo̱k ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn gua̱a̱th i̱ kɛn dominate kɛn la kuäärä kɛ la dec kɛ bikɛ ci kɛ ŋäc kɛn ci kɛ rɔ päl piny la kɛn na cieŋ jiɛk yɔ ci kɛ na cieŋ jiɛk bi mɛc cua nyiŋkiɛn bi ŋa̱t lɛɛl. Kɛ nɔmɔ wan ram mi dual dual kä go̱o̱r ɣöö cieŋ na jiäk. Bɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ te mi di̱i̱t mi bi na kul dual kɛ ji̱ mi la mac mi la mut. So nɛmɛ jɛn duɔɔp nyiɛɛr kɛ SPLM-IO. Latdɛ i̱ yɛ lɔ̱ŋ bɛ repeat many time. Ala yɛn Nuɔɔri cuarɛ mat kä nyirɛ a nyiɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ kärɔ. But yɛn Nuɔɔri cuarɛ mat kä nyirɛ kɛ duundɛ ɛ duundu. Ɛ duŋ i̱ ber buɔti. Mi kuethɛ na thi̱n latdɛ na ti jiäk. So cu ruac kɛ ruacdɛ ji̱n point te ni thi̱n la point kɛ ca i̱ näk ca gua̱a̱r näk kɛ kui̱dɛ. Ci riɛk jek kɛ kui̱ IO te ni thi̱n la ji̱n bi gua̱a̱r bi lat bi path cɛn wä pen ɣöö jek bi duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Kɛ ɛn human being ci ɛn la pa̱a̱t mɔ. Ɛ cäŋ ni ji̱ ram ëë lät ɛmɛ cɔal i̱ Gat Macar bä cɛ lat ni ɛ baaŋ cɛ ku thuŋ lat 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 kä kɔn. So cäŋ jiɛ kuäärɛ run dɔ̱dɛ ruec kɛ run tɔ̱dɛ cu päl kɛ ca wut di̱t dɛ cu wee kua wä thi̱n. So benefit ɛ kɛɛliw bi jek kɔn Nuɔɔrä kɔ̱kiɛn. Inɔ. Kä ci cɛ lɛ ŋot la duundɛ ɛn tämɛ ko̱ nɛy di ko̱r ɔ tɛr ca duundiɛn. Ɛn tɛ cɛ dee lar SPLM-IO da. Dee lar SPLM-IO dan. Kɛ ŋɛ jɛ lɛ dee kɛ na kɛɛl. Nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n ca duundan diaal. Gɔaa ɣöö banɛ luny jɔk. Tin la kɔn ka bɛl ɛn cɛ ŋi̱i̱c cɛ ŋɔak lat. Ti cɛ lat yɛ wanɛ cɛ jiök ɛ la nɛy ti kɔn ti nɛy ti ŋuan ti ci na joc kɔn Gat Macar ti lan ka liŋ. Kä thuɔ̱k nɛy tɔ̱nɛ kɛn däk SPLM-IO tɔ̱ bi naar woc thi̱n. Kɛ cieŋ jiɛɛk. Kä cieŋ jiɛɛk tɔ̱ ci kɛn bä Gat Macar kɛ Gat Macar. Lɛt kɛ lat in ca lar kä Baibol ɛn gua̱n tɛɛr bä nhɔkä mi ku kɔn lo̱k kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö ci kɛ ta̱a̱ ci lɔcdan jiɛɛk ta̱a̱ jiɛɛk a kɔn lat jiɛɛk jɛ mɔ. Riɛk Macar thilɛ cäŋ ni gua̱n tɛɛr cɛ lo̱k. Ram ci kuɛth cɛ lo̱k dee lo̱k lo̱ŋ ram lɛt kɛ kɛɛl. But nɛy tin kul te kɔrɛ tin tëë cɛt kulɛ lath. Tin ci rɔ lëër kɔrɛ la ci mani. Ɛ kɛn yɛr Gat Macar kɛ ku kɛn a la pen yɔ ji̱n wi̱i̱ kut Gat Macar bi kɛn pen wä. Bi raan lɔcdu jiɛɛk dɔ̱ ca ignore bi cu jiɛɛn. Bi rɔ moc gua̱a̱r mi rɔ diɛn wi̱i̱ thi̱n. Ala Salva Kiir Mayardit mɛ tëëk kä party diɛn ɔ kɛn jɛ SPLM-IG kiɛ tëë thi̱n la president kä South Sudan cua car dɔ̱ nhɔk ja̱a̱ŋ diaalɛ. Tëë ja̱a̱ŋ ti lo̱k but ci ja̱ŋ dee lo̱k bɛ ben kä nuɔɔrä kä yiëë na la nyuur ɛ gua̱a̱r gɔl kä bɛ wä nyuur ro̱o̱l yɛn bɛ biɛt kɛn wëë ro̱o̱l dɔ̱diɛn bɛ rɔ kä tɔ̱w thi̱n. But cɛ nuɔɔrä bi luäk kɛ information kä cɛ nuɔɔrä bi luäk kɛ ko̱r. Nɔmɔ lɛt ɛ kɔn kärɔ̱ kɔn jur mi yal nuɔrɛ ni wä bi wä bi ji̱ tɛɛr nööŋ bi na wä luäk ni ɛ ko̱r bikɛ näk mɛ nɛɛkun lɛt ɛ nuɔrɛ kärɔ̱ thilɛ jɛ kä do̱r kɔ̱kiɛn kä Junub Sudan. Ni ji̱ Equatoria ci raan Equatoria mi dec dee nɛn wëë wi̱i̱ kɛn yan mac näk kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ nuɔrɛ kärɔ̱diɛn kɛ la raan ɛ jak mɔ puc ɛ bɛ mac ɛ duec ɛ bɛ nɛɛk ɛ näk la thuɔ̱k. Ɛnɔ. So dee jiök ni ɣöö mɛn nyiɛɛr jɛ ja̱a̱ŋ jɛ ɛn ɛmɔ. Cuanɛ ideology ja̱a̱ŋ cuanɛ lɛ wi̱i̱dan la banɛ party nyiɛɛr kɔn kɛ jɛn party ni kulɛ gɔaa kualɛ nyiɛɛr ɣöö banɛ bar baŋ jek thi̱n. Gaŋ ni thi̱n la number di̱i̱t kɛ ɣöö thilɛ gɔaa ba ben jek thi̱n kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ la kɛn a lip ɛn ɣöö ba duɔɔr la̱t cɛ tɛɛt na thi̱n ti nyuur ti ci raan mac dee yat Salva Kiir ɛŋɛ ni ruac cɛ dee mi ruac Salva Kiir jɛ bitkɛ. Cɛ kɛl i̱ kɔn Salva ku lɛl i̱ kɔn ku dak kɛ go̱o̱ny kiɛ ca joc ni ɛ ko̱r bi ku lo̱n pɛl bi ku lo̱n cuŋ ji̱ party kä. Guamɔ ba kɔn i̱ jek dak lan i̱ ram rɔ moc party dɛ mi nyun nyun ti thi̱n i̱ wi̱ni ti thil recommendation bikɛ party a i̱ wä ben dominate bi kɛn kuäär nyɔk jek bi lɛ la lɛt kɔn baŋ run diaal na gaat kɔn. Inɔ. So nɔmɔ dee lar yɛ. Agenda rɛwdɛ dee ruac kɛ ram mi nööŋ ji̱ tɛɛr. Ram mi nööŋ gua̱n tɛɛr kä jur kɔ̱kiɛn mi gua̱n tɛɛr nööŋ ca i̱ ŋa̱c ca puɔ̱ny nɛn ca ŋa̱c in ɣöö jɛn ŋa̱ ŋuŋ ci ji̱ tɛɛr nööŋ ca wec ben dak. La nɛy tɔ̱ mëëdan kɛn te nɛy te la bek ro̱o̱lan kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath bäkɛ la wun raan ben la wut mi jiɛn kä rɔaadɛ bɛ ben rɛy nuɔ̱ɔ̱rɛ la ca wut mi di̱i̱t ben ni kɛ riɛk tɔ̱ mi kɛn raan näk ro̱o̱liɛn. Kä cɛ naath cɛ rɔ mat kɛ ji̱ tɛɛr kiɛ cɛ cigarette cɛ expose cigarette mi ca kum bɛ rɔ yo̱ bar kɛ ɣöö dee näk. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t kä dör diaal ɛn ɣöö mi ca lat dör mi ci wä lat ji̱ tɛɛr. Kiɛ ci ji̱ tɛɛr nööŋ ci bi luny ji̱ nath bit ŋuɔ̱ŋni kɛn ji̱ tɛɛr mi ca wä bi luäŋ juɔc. Guamɔ la kɛn a jiɛn bi kɛn min jek ni wä ji̱ rɛy nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ sɛf ɛn raan nyuur. Bi raan rɔ bin cuɔt ji̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ bi nyuur ti kul te kuay ti ku kɔn lɛ nyuɔ̱ɔ̱n ti wal. Riwdiɛn bäkɛ kɛn duɔɔk mɔ tha̱a̱ŋ nath jiɛn mëëdan kɛ buath kɛ ja̱a̱ŋ la buath kɔn näk. Tha̱a̱ŋdiɛn jiɛn kɛ kɛ töth kä ro̱o̱diɛn ba raan tueth dɔɔr bɛ wä nyuur rɛy nuɔ̱ɔ̱riɛn thɔ̱. So ram mi ci ŋa̱t nööŋ kɔn nuɔɔrä mɔ kä kɔn la päl dee ku lɛl di ciɛ tämɛ wut yal kuëth nya lɛw cɛ liŋ wayɛ wä päl kɛ jap cɛ wä gɔaa. Duŋ do̱r dɔ̱diɛn dee ŋuɔ̱k ni kɛn japä nɔm kɛn wä dee wä Jubɛ, Jubɛ cɛ kɛ wä jɛn gua̱a̱rdiɛn i̱ yɔn ca jiɛn kä Jubɛ. Mi tëë mi go̱o̱rä kä local community dee a wä kä Japɛ jɛn dia community dee mɛ ko̱o̱m wëë pɛl kɛ Japɛ jɛ mɛ jälɛ kɛɛl kɛn gaat Japɛ ni la kɛn gaat Japɛ ni naŋ tɔ. Dee te thi̱n mɛn kar gaan kɛ diaal dee ka Japɛ ni cɛ dee luny rɛy Nuɔɔr nyɔk. Kä tɛ ruac ni kɛ na telephone la go̱r ba lor bä ba no̱o̱ŋ kɛ rɛy Akobo nyɔk bɛ cap jiɛk bɛ nyɔk lɛn bɛ ruac kɛ ji̱ kum nyɔk ba cap lat ba na bɛ nyɔk ba ji̱ Akobo bɛ nyɔk mɛn kɛ tetdɛ mi wä yɛn wä nhɔk bi. Kä riɛt dee lar ma ci bä a te ni wi̱ni. A bä kɛ ko̱r la ŋäc yɛn ɛ bi kɛ ko̱r la jäl jɛn kɛn ŋa̱t yɔn cɛ juɔc raar ca ɛ bɛl bia wä bi kɛ lɔ duɔthin. Duundɛ ɣöö mɛn kualɛ ŋa̱c ɣöö ɛn täämɛ cɛ jɔɔc i̱ Nuɔɔrä. Mɛn bä ku la̱r yɛn ɛ lat ja̱a̱ŋ nööŋ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn Nuɔɔrä. Wuni cia bi luaŋ kɛ ko̱r. Köön tɛ̈ cɛ jɔɔc ko̱r cɛ bi thuuk bi yɛn a ɣɔn bia nyuur. I̱ yɔn ci Nuɔɔrä gua̱a̱th jɛ ki thɔr nhial dɛm i̱ thɔr biɛl jal, jal thɔl ba yɛ nyɔk puɔp raar. Kɛn ɛ temporary barrack cia bi nyuur bia raar piny cia military barrack jek. Nɔmɔ bɛ di̱i̱ni ŋuan bɛ kɛ exhaust bɛ nɛy ti ŋuan bɛ yiëë kɛ naŋ bɛ kɛ thuk kä di̱i̱ni. Kɛ jäl kɛ duer la Kuoth ka näk we are in good number kɛ lät kɛn duer. Kɛ nɔn tämɛ bi nɛy ti ŋuan nɛy ti pɛl bi kɛn regret ci raan bi nhɔk wëë dɛɛkɛ. A nɛy ti kɛn ti jäl kɛl kɛ kuëth nya lɛw rɔ ti wä Jubɛ kä ŋa̱t kä Japɛ tɔ. Ci raan luny jɔk bi nyɔk bi la raan kum bi ɣä ben la duŋdiɛn jal dɔɔr la nɛy la ɣɔk pɛc. Ci ji̱thdiɛn ɣööm. Ji̱thdiɛn ɣööm. Nɔmɔ dee latdiɛn ɣöö ram mi cɛ nɔmɔ ca diath ni ɣöö ben rɛy Nuɔɔr rɛydan nyɔk. Mɛn dɔ̱diɛn jɛn ɛ la wut i̱ cɔal Ezekiel Lol Gatkuɔth cɛ ruac jɛn ɛ kuäär kä Nuɔɔrä. Te Nuɔɔrä. Yɛr kɛn plan mi nɛy rial kɛ dee lat. Dee duel gɔ̱r dee lat duel gɔ̱r kuäär ɔ te dee lat rɛy Nuɔɔrä kɛ diaal. Ala ji̱ Lol dɔ̱ banɛ mi share dɔ̱ bi wä liŋ a watdu ki bɛ cop kä ji̱. Ji̱ yin Lol yɛn wat ku tin kui̱ support riɛt ɛn wëë kä ji̱. Ala ma nhiam ji̱n Nuɔɔr ɛn tamɛ ci do̱ gua̱a̱r duŋ tiit ca bi mislead ci kɛn a ŋa̱c kɛɛliw mi lɛ̱r rɔɔdɛ. Ci wä lɔc nɛn ŋuan ci dɔ̱ŋ at least 40% ala 60% tɛ wä lɔcdiɛn duɔɔr ga gual youth na kui̱ go̱o̱n wä ba na thuk ɛ nak. Ala duel gɔ̱rä kɛn duel wala kɛn jäl kɛɛl kɛ pi̱w. Kɛn diɔ̱k tin very important. Plus security mi guam te insecurity. Duɔr jɛn ɛ ala nyuuth mi nyuuth ɛ ba duel wal ba bök rɛy nhial ŋa̱c jɛ duel wal nɔ ba bök rɛy nhial. Nyuuth ɛ mɛni duel gɔ̱rä ba dee dhil bök rɛy nhial. Ɛŋu lat jɛn ɛmɔ ni tëë ti ba lat. Ku yɛl cie ku yɛl destroy nyiŋ humanitarian kɛ lo̱k yɛn ji̱ wec mɔɔn kɔ̱kiɛn i̱ kɛ yɛl rɛ South Sudan bia nyiŋ South Sudan ku lat as government. Kua dee kulɛ cie i̱ yɔn ci ko̱r ɛ bia bök i̱ yɔn ci ko̱r thuɔ̱k bia bɛ nyɔk ɛ tɛtap. So thiec ɛmɔ ɛn wi̱i̱ jɛk ciɛ dee luaŋ ɛ luɔc. Kɛ ca duel wal ca bök kä Pangak ca destroy. Duel wal ɛ duel gɔ̱rä dee kɛn yo̱ pɛl mëëdan mi nhɔk yɛn ɣöö dee civilian dee nyuur. Dee tëkdiɛn gɔaa dee yɛn a go̱r ɛn ɣöö bikɛ tëk gua̱a̱ bi waliɛn te thi̱n ca walkiɛn dee yar. Cia mathur ben däk rɛy lɔɔk mi nhɔk yɛn ɣöö dee civilian te thi̱n cia mathur dee yar kä kɛn ku water facility tin ku kɛn kɛ la math. Kɔn gua̱a̱th te pi̱w jɛn gua̱a̱th raan te thi̱n kiɛ ley diaal la kɛn nyuur gua̱a̱m te pi̱w ti math kɛn kɛ mi thil pi̱w ci ley dee jɛ gua̱a̱m kɛn ɔ yɛn. La duɔnh ley in te resistant kɛ desert. Kä raan ci ley mi dee te ni̱n ŋuan cɛ mäth kɛ pi̱w. Cia mathur kulɛ yar dee kulɛ cie bia mathur kɔ̱kiɛn kulɛ nyɔk lɛni. Kua lo̱k yɛn mathur kɛn duel wal go̱o̱r yɛn duel gɔ̱r jɛn ba lat. Ku gaat tin gɔ̱r kulɛ wä te juey bi kulɛ wäni kä bi gaat bikɛ math pi̱wni. So nɔmɔ bä ci dee luäŋ a luɔc. Jɔɔc jɛ lät ni baŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ji̱n mi ji̱n kuäär Nuɔɔrä. Tëë kuäär mi dee nɛɛkɛ cɔl ɛ terrorist kɛ wä terrorism mi ci cɔl nɛɛku nɛy ti kɛ terrorist ci gɔany kä kuum ci gɔany public nɛy rɔ ci kɛ näk already. Kɛ ba cu näk ala kɛ terrorist puc ala mɛ nak kɔn mɛ bit wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ gua̱a̱ bɛr kulɛ bɛ respond mɛ cɛ gaat ku bɛ nɛn kɛn ŋa̱t kɛ nhiam ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ confuse cɛ guic dɔ̱ ko̱r. Ŋa̱t di puc nɛy tɔ̱ kɛ terrorist i̱ kac dɔɔr kɛ yiëth kɛ kumɛ kä pal kɛ wath kɛ riɛt ruac yɛ lat kä social media. Te bɛ kulɛ ciɛ ji̱n kuäär Nuäärä mi bi ga̱a̱c ni Nuäärä ni ti kärɔ kua bi ga̱a̱c mɛ Nuäärä ti ja̱a̱n nakä. So thiec ɛmɔ bä ciɛ dee luäŋ luɔc. Mɛn bä lar i̱ ɣöö yɛn jurɛ kɔ̱kiɛn ti bɛr kɛ ŋa̱t di mi no̱o̱ŋ ni pɛl bɛr kä ɣöö ji̱n bar bi na pɛl. Kɔn dɔaar Nuäärä ti cakɛ pɛl wun cakɛ nɛn. Ci nɛy bi lɛ li̱w kɛ dup ti kui̱c nɛy kä thil ram ba lɛ kui̱c ɛn ɣöö la̱t ni baŋ. Bɛ mi pɛl na. Pɛl wun ca nɛn. Ɛn täämɛ ruac yɛ lat i̱ jɛ i̱ gɔaa i̱ tëëk mi läti mi gɔaa. Ci in ja̱a̱n ni a thi̱n bä cikɛ naŋ kɛn i̱ naŋ i̱ kä ŋa̱t in i̱ wee yiëth kɛ thiäŋ baar. Kä ci in ja̱a̱n kɛn yiëth kɛ jɛp ni ciaŋ ni go̱r biɛm kɛ go̱r jɛp kɛ dee kɛ mak kɛ mak kuec dee gaat bɛ naŋ kä dee ɣɔk naŋ kä dee na näk. Kɛ jɛn jɛp min kual moc mɛc Salva Kiir Mayardit ti̱i̱n kutdɛ. Kɛnɛ bɛr kɛɛl. An cɛ gulɛ ben run diɛw jɛ cɛ gulɛ jɛ bä tha̱a̱ŋdɛ ni kɛn bɛr la rɔ ya lɛl ba wee jɛ ben. Kɛ cɛ wi̱c pɛl in ta̱mɛ gɔaa ni ɣöö jɛ bɛ jɛ lɛ kɛɛl kɛn bɛr. Kɛ ɣöö nuɔɔr nak. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi kukɛ support di kula kuäär nuɔɔrɛ di. Nhɔk ɣöö nak na kɛn yio̱w i̱ na wa näk kɛ ji̱n ɛ ji̱n kuääriɛn. Jɛ ni kualɛ lat pan ni ɣöö kɔn ni tɔ cikɛ lɛp ni la thuk la kɛn pap ni kɔn la liac ram a bäkɛ yio̱o̱k ba moc kɛ raan mi wee näk. Diɛw jɛn i̱ jɛn ku kuäär jɛ mɛn i̱ ji̱n kuäär mi kulɛ kɔak ni nɛy ku nɛy lɛ ja̱a̱n nakä bi yio̱w kulɛ jek. Kä bi nɛy nhɔk kä ruac nɛy. Kä guic nɛy. So ca bi nhök inɔ. Ji̱n kuäär ci kuäär ni ji̱n ram la rɔɔda jac. Ciöt kä rɔɔda den wee cɔl rɔɔdu an kuäär nuɔɔra. Di puc yɛ ci rɔ dee cɔl kuäär nuɔɔra cɔt nɛ ci nuɔɔra thuk ɛnä. Di ŋa̱c ɛn wee bɛ tekɛ ti ŋuan ti ba lat ji̱ ti bi bɛc. Gɔaa ni mëë gɔaa i̱ ci lar ɛn ɣöö ɛn thilɛ do̱r mi dɔ̱diɛn do̱r ɛ Salva Kiir Mayardit. Inɔ. La ci ji̱n nuɔɔr kä ci ji̱n ja̱ŋ kä ci ji̱n ŋundun ɣöö ji̱n ram bä raar puɔ̱ny Salva Kiir. Ɛ ji̱n do̱r mi bi raar puɔ̱nydɛ. Ɛ ji̱n nɔmɔ la mi gɔaa kä ram bä raar mi do̱r Salva Kiir ŋu dee nɛy bi rom ŋi̱c ɛmɔ Salva Kiir raan bɛr kɛ dhɛl thɔŋ. Dee ben a kuäär nuɔɔri dee kä nuɔɔr tekɛ naath ti kɔ̱kiɛn ti nuɔɔr diaal kua̱r ti dee raar cɔl ɛn kuäär nuɔɔra ti nhɔk tëk nuɔɔra. Tin la nuɔɔr thuɔ̱k tin te kɛɛl kɛ nuɔɔr in te a ji̱i̱ri kä mi di̱i̱t te nuɔɔr thi̱n. Cu ram mi ci wä mi ci tëk nath lath wi̱i̱ thar berɛ kɔk ɛ dee ku la kuäär nath di. Tëëkɛ lɛt mi dee a kuäär nɛy ni cam Gatluak Paŋuɛl mëë cam na dee kuany la kuäär rɛy laak tëë cam mëë ca wä ŋa̱c i̱ jɛn Gatluak nɛmɛ gula lɛt. Dee kuany la kuäär i̱ jɛn bia kuäär nath wee mi cam tha̱a̱ŋ nath. So yɛn ci yɛn kɛ Gatluak Paŋuɛl ko̱ cia nɛy pap wi̱i̱ table ko̱k yɛn nɛy ja̱a̱ŋ ku yɛn yio̱w lɛ ka̱n. Raan ci ja̱ laat thokdɛ. I̱ ɛn kuäär mɛni Gatluak ma yɛ tɛn guamɛ i̱ kuäär nuɔ̱ɔ̱r tëë thi̱n la kuäär nuɔ̱ɔ̱r ɛ Jubɛ cɛ dee ben wi̱c bɛ bɛ la naath bɛ wä lɔc naath. So dee jiön ɣöö ji̱n duni ɣöö mɛn gɔaa jiɛ ɣöö ŋa̱ri kɛ ɣöö duni ŋa̱r kɛ na la dɔl ni na. One day bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba jɛ jek ɛn wa jek ni gatdu bɛ mɛ jɛ bɛ ci lat bɛ wä jek ɛ dap kuc mi jɛ. Ki ba miɛt kɛ jɛ. Dee lat ɛn ɣöö ji̱n try to correct yourself. Ŋäc ti lati ŋäcni kɛ gɔaa ɛn ɣöö ti lati kɛ ti tɛɛdi. Kɛ ɣöö nɛy ti wä mi lɛɛŋ na dɔl yɛn na lara laran ki̱t kɛ to̱k. Yɔn ca nuɔ̱ɔ̱r la dɔl yɛn nuɔ̱ɔ̱r kua nuɔ̱ɔ̱r lɛ näk kɛ lia̱a̱ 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 dɔl yɛn na ti na li̱th. Yɛn nɛy ti yɛn tɔ̱tɔ̱ dɔl yɛn na ti na li̱th. Yɛn nɛy ti yɛn tɔ̱tɔ̱. Cia leny ni gua̱n tɛɛr in kun a lɛ näk. So ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Kä ciöt in kun nɛy lɛ näk mɔ kun a lɛ näk ɛ näk dieny in bo̱r kä näk nɛy ti ŋuan wi̱i̱ni ɛ ɣöö cual na nuɔɔrä. Thil ram dee gua̱n jay kɛ ɣöö ba näk. Cäŋ ca ikä biɛm di jay ni kɛ temporary time, but cɛ diaal wä dee ŋuɔk thi̱n di cu gɛr mɛ go̱o̱r kɛ näk di mɔ kɛ gua̱a̱r yɔn ci kɛn di rɔw nyɔk ciöt mi te guur thi̱n kɛ jɛ. So yɛn cia nuɔ̱ɔ̱r jay cia tek ɣöö cia ja̱a̱ŋ jiö kɔn ci kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Raan karɛ wial lät ja̱ bi rɔ lɛ la bar bi rɔ lɛ la ŋa̱t cia cua la ikɛ ŋa̱t duni ɣöö ɛn tämɛ kɛ ɣöö ka̱n nɛy ni ŋa̱c nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc kɛn ta̱a̱ i̱ cin gua̱n ɣɔ̱ te kudiɛn nɛy kukɛ confuse. Yɔ bä raar ji̱ nath ɛ nuɔ̱ɔ̱r ruac i̱ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛ wäär bi ja̱a̱ŋ jiök ciɛ naan diɛt ciɛ jay nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ri̱wdun te cikɛ rɔ jay kɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ nyuur yɛn ŋa̱t mɔ gɔw yɛn ci raan lɔcda pat ɛ nuɔ̱ɔ̱rä te kä Jubɛ. Duni ɣöö ca dee guɔ̱ɔ̱r yɛ mi cia dual cia rɔ̱dun kɔak. Ci jɛn ci behavior nɛn diaal ki ci ciaŋ nɛn diaal ni ɣöö dee naar kɔak. So la tëëkɛ nɛy ti kɔk rɔ kɛ nɛy ti ca bi luäŋ kɛ ɣöö dee kɔk kɛ threaten kɛ ɣöö kua threaten ki kua moc duɔ̱ɔ̱r. Please leave us alone. Pal nɛy te thi̱n nɔnɔ nɛy yiëëk ɛ ɣɛn ja̱ bɛ ŋa̱a̱m bikɛ regret. Kɛ ɣöö kɛn gaat cä ma̱ny lɛ kɛn ŋa̱a̱n nɔ̱ɔ̱ŋ diɛ tekɛ manikiɛn gua̱nikiɛn ni cäŋ ci gua̱ran bia wiɛɛk kɛ ɣöö raan cuɛr. Bi muɔɔr i̱ daap mëëdan mëë jiäk daap bec ba wiee mi a cuarɛ näk. Cɛ cuarɛ dɔ̱ŋ bi nyɔk thöpni. Kä mɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö bikɛ thuk kɛn gaat lɛ in ŋa̱ nam. Bi Nuäärä kɛ näk. Kä jiɛn ku gɔaa lɔ̱ŋ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn bä kɛ ja̱a̱ŋ. Population ëë lat ëë ba reduce, ba reduce both side. Kä bi na dhil yiëth kɛ civilian ni kiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Mi go̱o̱rɛ wä population South Sudan bɛ kuɛɛr bi cu kuɛɛr ni Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl bi dörɛ kɔ̱kiɛn bikɛ ruec lɛ ka̱n. Ba la̱t ni nɔ. Kɛ kɔn ci kɔn jiök ti la luɛŋ. Dee lar ni wee population dan di̱t ba reduce raan ci ma Kuoth. Ɛ duer mi jiääk, ɛ riɛt mi jiääk, riɛt mɔ. Ci riɛt mi dee raan bɛ bi kua wiee yɔn ca ja̱a̱ŋ näk, yɔn ca Nuɔ̱ɔ̱r näk bi dɔl tök, dɔl nak. Kä bi bɛ lar i̱ ji̱n kuäär Nuɔ̱ɔ̱rɛ walɛ, bɛ pɛl thokdu, ɛn kuäär Nuɔ̱ɔ̱rɛ, ɛn lat mal, tëëk duel gɔ̱rɛ a plan, duel gɔ̱r kui̱ ɛn lɛ plan, mɛ ku li̱w ni na ɛ bɔth ni ji̱ Jop mɛ dee lat ni duel gɔ̱r wi̱i̱ni. Kä capital city ji̱n kɔn lat kɛ mɛ kɔn tiɛl jɔc thi̱n, mɛn jäl na ɣɔk na rɔ thɔrɔ ɣal ti ji̱ rɛw. Tëëk duel gɔ̱r dee yɛn dɔ̱ŋ lɛn kä i̱ kuak cikɛ thuuk. Ci kɛn a gua näk ni a gua dɛɛp tɔ ci wä tɛt mɛn nɛy ti gɔ̱a̱r dit. Kɛ go̱o̱r kɛn wä bikɛ wä survive ci wec cɛ ci ni kɛ wec mi te ni lony thin ala jiɛk ti kua̱r. Wec jiɛk ci lony ni rup ca rup. Mɛ nɛy li̱w Libya ci duŋdu. So nɔmɔ dee lat in wä duer mi jiɛk. Duer mi jiɛk. Agenda dɔ̱diɛn dee mat kɔɔr nɔmɔ kä ala mi tɔt ɛ duŋ gan ti te kä Libya. Ɛn mëëdan cä ruac mëë thaar kɛ pay ŋuan kɛ 2025 kɛ pay ŋuan cä wee yɛn ji̱ Libya ala Libya ɛn tɔ̱tɔ̱ ni tekɛ history mi jiɛk mëëdan cikɛ ji̱ Ethiopia kɔn näk la kɔn a guic la lɛl kɛ jak go̱o̱th tha̱a̱c cä ruac lat ɛ video. Cɛ lar duni ɣöö mɛn bi kul bɛc ɣöö guɛl nakä mɛn latkɛ. Mi ji̱n la dee raan bɛ wee kä mi cɛ wä guam mi kuɔ lan tiɛɛl lo̱k ni ɣöö wä na. But a thuɔ̱k gɔaa ni wä dee yɛn ben kä Europe kɛ ɣöö bɛ tem bia luaŋ. Duni ɣöö ci raan tëkdɛ dee sacrifice bi go̱r ni ɣöö bi wä li̱w i̱ kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱r mi jek. Ɛ cäŋ ti ka Africa dee duɔ̱ɔ̱r jek. Kɛn ci nyuur bä kɛm ni ci wä kä refugee camp mi go̱o̱r resettlement pu ci dee te run cop ŋuan ki dhiec go̱o̱r jɛ resettlement kä UNHCR kä ti ɛ kat bä kɛn ci jek dee ŋɔ̱a̱ŋ bi jek mi Kuoth rial kɛ jɛn guan bi wee dee cu ben safely. Kuan na wä lat kɛ gaat kɔn tamɛ cikɛ te rik ti ŋuan. Tëë gat mi ca cɛ nɛn kä social media ŋuan ca bar piny thurbil a ŋa̱ckɛ dɔ̱ ca bi tuɔm bä ram bar piny. Kɛ Libya an tekɛ cieŋ ti jiɛk. Inɔ kɛ cieŋ jiɛk ti wen yan kɛ na. Ɛn tɛɛ cɛ rɛ cop kä yan kɛ na kä Rome. Ni ria ben jek jiɛ jiɛ tin ci yiër kɛ lɔ ŋuɔk can dhɔl kɔn nɛn ti ruac kä social media ni wä dee yɛn i̱ luäk kɛ ruac. Ɛ nyɔk kɛn European Union country cikɛ ruac in lat cɛ kɛ guic in guam kɛ ruac ni kɛn ci kɛn lat ni wä ba illegal migrant ba kɛ dhil käp ba kɛ duɔ jɔk. Kä ba duɔ ba ŋuɔk. So ko nɔnɔ. Te a gɔaa te yɛr tiɛc kä Egypt. Ko Egypt ŋuɛn ɛ math. Egypt bä te lat dee raan lɛt thin cɛŋ kɛl i̱ yio̱o̱k Egypt mɛ ci ŋa̱c bi raan ɛ piny di ku ben thok yiër kä rɛy dee piny. Puɔ̱ny Libya. Cianä kä yɛ bɛ bɛc ko ciar bä luäŋ kɛ tɛɛni yɛn nuɔɔrä. Bi yɛn jɛl la crazy jɛ raan kɛ tuar dee duɔp leel ŋut tɔ̱tɔ̱n lo̱ŋ jɛ lam ni kɛ. Jɛ lam ni ɣöö ci ji̱n ɛ balaŋ nɛ ci rɔ rial kɛ gɔaa kä jäli. Guic nyiɛɛkiɛn kɔn jɛ lam ni kɛ gaŋ mɛn. Nɔmɔ kä rɔaadɛ moc ji̱ riɛk bi jɛ lam bɛ ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱m dee ji̱ moc riɛk kɛ jɛ bɛ dec ni bɛ ji̱ cääkä. Ba ji̱ käp kɛ dec ni. Mi ci nyɛr nɛn nɛ guic ji̱ la ci la ram mi gɔaa mi lɛt ci gɔaa puɔ̱nydu. Kɛ yɔc ci lɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ bɛ wee ji̱n criminal, ji̱n mujrim. Dɔɔ ji̱n cuar. Ala ciaŋ jɛ la ciaŋ bɛ cɛ go̱r gɔaa ilɔ̱ŋ bikɛ dee leny bɛ bi na mɛŋ guic ji̱ kä cɛ go̱r jiɛɛk ilɔ̱ŋ bä bɛ wee ji̱n criminal. Bɛ ji̱ mɛn dɔ̱diɛn ɛ religion ɛ la din. As a Christian nyiir kɛn Christian kua ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk wi̱i̱ nath ɛn ɣöö na te kɛɛl. Kɛ ŋäc kɛn ɛ te na nɛɛkiɛn wi̱i̱ in tin Christian state ce̱tkɛ wi̱i̱ Europe kɛn wi̱i̱ te kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ku kɛn la päl na ca raan nyuuth ɣöö tëë mi lo̱o̱k kä ji̱ kä pal ni Kuoth dɔ̱diɛn. But ɛ kɛn kulɛ tëë ciɛŋ tëë. Ba yɛ moc buɔt kɛ duɔɔp dɔ̱diɛn ba wee ŋa̱t kä nyiɛɛr ni kɛn ɣöö ti Kuoth dɔ̱diɛn kɛn ɣöö ji̱ ram mi lät ci naadɛ mɛŋ ci rɔ rial ci ben wä lak lo̱k kɛn. Kä cu lɔth ɛlɔ̱ŋ bä ba wee ji̱n cuɛr. So ciaŋ bec bec ciaŋ jɛ laap. Kä jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛn Libya mɔ jɛn gua̱a̱n bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Diɛ jɛ ŋuɛn Tunisia kɛnɛ Morocco kɛ mɛn cɔalɛ ŋa̱t. Ŋuɛn kɛ mɛth kɛ Egypt. But Libya bɛc kɛ näk kɛn a teny mëëdan kɛn a ji̱ Ethiopia kɔn näk a teny näk a di̱i̱t ni wä kɛn kɛ ŋuɔ̱t ni thok yiëë. Kä cu kɛn nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy ti bɛc bɛc. So yɛn go̱o̱rɛ jɛ ya bia rɔ dal kɛ gɔaa la bia nuɔ̱ɔ̱r cia nuɔ̱ɔ̱r a jɛl kɛ laath ji̱ car pek di guay a laath thin ciɛ dhɔrɛ. Bia jal cia tetkun guir kɛn ɣöö bia jal cia tetkun guir kɛn ɣöö bia wiɛth do̱r bia loc kä Egypt bia nyuuth thin. Bia ta̱a̱ lat kɛ European Union bia lɛ kɔn guic kɛ ɣöö ca Qatar te dhɔr i̱ ben cieŋ ya ben käp ji̱ yiëë ya loc ni jɔk. So dee luäk ɛ jɛn ɣöö kɔn cuanɛ ri kɔn ja̱ ŋuan kɛ ɣöö ji̱n ɔ bi jiɛɛn dɔ̱ bɛny cieŋ piny thil ram te thi̱n mi ci ben ro̱o̱l min ɛ wän. Jɔn ci ben thak jiɛ luaak ɛ käp Egypt ɛ ŋa̱t ɛ Libya ni bi te ŋuan ɛmɛ bi li̱w ji̱ thil jiɛɛn thil ram lony. Tɔ̱tɔ̱ kɛ rik kään ti̱i̱ raan du kɛl mi te kä Europe wanɛ kiɛ tëëk America. Rɔm ɛ cieŋ kɛ li̱w kä ro̱o̱l an cɛ dak ca ro̱o̱l an mɛ gua̱th in puɔ̱r kɛ bɛl a dak ci nɛ diaal wä kɛm ni na li̱w kɛ buath. Rɔm ɛ cieŋ kä bi na lɔ bɛ no̱o̱ŋ riɛk bi lɔ ben te riɛk kä jiɛ jalap lɛl luny. So kɛn trɛ wä tɔ̱ bikɛ ram in te gua̱a̱m ɛ bi kɛn ŋiɛth bi kɛn yar cɛ kɛ bi luäŋ. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ ni yɛn gɔaa wä bia rɔ ti̱i̱t ɛ gɔaa, bia rɔ ti̱i̱t ɛ gɔaa ni bia te mal.